киэһэннэн убастабыллаах Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо уонна ытык-мааны ыалдьыттара! Ыра санаа, эрэл аргыстаах, кэтэһиилээх эргэ Саҥа дьылбыт тиийэн кэллэ. Барыгытын бу бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Хатыҥ Арыы нэһилиэгин тэрилтэлэрин уонна чааһынай ыалларын икки ардыларыгар ыытыллар хаарынан, мууһунан оҥоһуктарга, уотунан-күөһүнэн киэргэтиигэ көрүү түмүгүн таһаарыы үөрүүлээх чааһа саҕаланар. Конкурс балаһыанньата маннык ааста. Нэһилиэнньэҕэ Саҥа дьыллааҕы настырыанньаны тиэрдии, дьиэ кэргэни, тэрилтэлэри түмүү, дьон-сэргэ сынньалаҥын тэрийии, нэһилиэк көстүүтүн киэргэтии буолар. Чааһынай ыаллары дьиэлэрин таһын бары тэрилтэлэр тиэргэннэрин бэйэлэрэ көрүүлэринэн киэргэтии, мууһунан, хаарынан оҥоһуктар, фонариктар, гирляндалар, уот-күөс, 2022 сыл тохсунньу ыйга түөрт киһилээх дьүүллүүр сүбэ Киэргэн, сырдыгынан сыдьаай, Саҥа дьыл диэн ааттаах сыллата ыытыллар хаар муус оҥоһук конкурсун көрдө. Уопсайа тоҕус тэрилтэ, тоҕус чааһынай ыал кыттыыны ыллылар. Дьэ, долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Наҕараадалыыр чааспыт дьэ үүннэ. Эҕэрдэ тыл этэр Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Саҥа саҕалаан кэлбит Саҥа дьылынан барыгытын ититигисҥэ эҕэрдэлиибин. Күндү мааны Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, биһиги оттон нэһилиэкпит киэркэйин туһугар туох баар тэрилтэлэр, хас биирдиилээн ыаллар, бары оттон эмиэ күүскэ үлэлэһэбит. Ол курдук оттон администрация эмиэ бу тэрилтэлэрбит хамсананнар үлэһэннэр оттон дьон эмиэ бэйэтин кылаатын киллэрэн биһиги нэһилиэкпит сылтан сыл аайы эмиэ киэркэйэн иһэр. Ол курдук оттон билигин бу саҥа кулууппут үлэҕэ киирэн эрэр. Бэйэтэ улахан үчүгэй эмиэ кэрэ көстүү. Былырыын сквер Кыйы скверэ үлэтэ түмүктэммитэ. Оны ити 12 Амосова 12-тигэр двухэтажкаҕа эмиэ кэрэ көстүүлээх эмиэ биир программа кыттаммыт үлэлэр бардылар. Быйыл буоллаҕына бу Аппааныга хабар ортотугар турар Мавра күөл диэҥҥэ эмиэ улахан суумалаах элбэх киһи кэлэн сынньанар. Оҕо, улахан дьон, ыччат кэлэн сынньанар, дьарыктанар, бириэмэтин атаарар үчүгэй көстүүлээх эмиэ сир буолан тахсыаҕа. Бу билигин түмүк таһаара турар биһиги тэрээһиммит хаар муус оҥоһуктар тэрээһиннэрэ биһи нэһилиэкпитигэр өр сылларга үчүгэй традиция буолан баран иһэр. Бу традиция биһи дьоммутун уонна оттон уосуна общественноһы түмэр дьон сыаллаах хоруктаах. Онон нэһилиэкпитин эмиэ кэрэ көстүүлээх оҥороругар дьоҥҥо үчүгэй настарыанньаны, саҥа дьыллааҕы настарыанньаны аҕалар сыаллаах-соруктаах ыытылла турар. Бу тэрээһиннэргэ барыта общественность көмөтүнэн барар диэн этиэххэ наада, тэрилтэлэрбит көмөлөрүнэн барар диэн этиэххэ наада. Онон бу биһиги бу специалиспит Надежда Дмитриевна Сивцева илээн хаҕалаан ыытар, ол иһин киниэхэ бу бүгүн оруобунаттан эмиэ наҕараада кэллэ. Ону бастатан туран туттарыахпын баҕарабын Надежда Дмитриевнаҕа бу общественный палата Саха Республикатын общественной палататын почетнай грамотата кэллэ. Надежда Дмитриевна мин бэйэм хаҥа биллим бу бүгүн же бу тэрээһиҥҥэ кэлэн истэхпинэ улус эриэн ыҥыран бу наҕарааданы туттарда диэн технология. Онон бэйэм илиибиттэн бу Надежда Дмитриевнаҕа за личный вклад в организацию общественного контроля соблюдения избирательных прав граждан на выборах депутатов в Государственную Думу и за личный вклад в развитие общественного движения бу бочуоттаах грамотаны бастаан туттарабы көҥүллэ. Бу тэрээһиммит тэрээһиммитигэр сылтан сыл аайы үс бөһүөлэкпитинэн дьон олох көхтөөхтүк кытта сатыыр. Тэрилтэлэр эмиэ куоталаһа-куоталаһалар кытталлар. Бу хайдан иһиэ дии саныыбын. Онтон хаар дигинэн тэрээһиммит муус хаар оҥоһуктара диэн дии. Биһи, конечно, на хаарынан барабыт. Ол гынан баран мантан ылата бу быйылгыттан эмиэ бэйэбит задумкалаахпыт. Муус иин оҥоһуктары эмиэ киллэрэн, онно туһунан эмиэ биристээн, туһунан конкурс оҥорорго туохпутун таһыммытын өссө үрдэтэн иһиэххэйин диэн барытын барабыт. Онон билиҥҥэттэн тэрилтэлэр бэлэмнэнин, үпкүтүн иин көрүнүн, муус оҥоһук арааһа үп ирдиирэ буолуо. Онтон общественность түөлбэлэр эмиэ бары ити чааһыгар үчүгэйдик толкуйданын диэн этиэххэ наада. Итиннэ сүт төгүллээн кэпсэтиһиим буолуоҕа. Манна бэйэбит испитигэр конкурс тэрийбит дуу или эмиэ хоруйан мастер-класс курдук эмиэ туох эрэ атын иһиттэн эмиэ туох Кытайга кытта баран дьарыктанар дьоннордоохпут кытта дии. Тылайын намтан бараннар эмиэ Кытайга баран бастыыр иин дьоннор бааллар. Ол дьоннор иин ыҥырыылаах иин хайдах эрэ бу кэрэ көстүүлээх ирдэрбитигэр маабар көлө түмүктэннэҕинэ дуу или бу кулуппут аттытыгар дуу үчүгэйкээн инник конкурстары оҥороммут өссө кэркээн иһиэхпит диэн баҕа санаалаахпын. Сөп, онон бу кыттыбыт дьоҥҥо барыларыгар, тэрилтэлэргэ, общественноска түгэнинэн туһан дириҥ махталбын тиэрдэбин. Эһи эһиэхэ ким даҕаны бу хаччы төлөөн бу маны гыннахына маннык буолар диэн эппэккэ эрэ бэйэҕит бэйэҕит тус санааҕытынан кэрэҕэ бэйэҕит тардыһыыгытынан бу маннык үчүгэйкээн оҥоруулары оҥороҕут. Мин то кэриэн эмиэ көрдүм, сылтан сыл аайы оҥоһууларбыт тупсан иһэллэр. Дьэ, тугу эн сорҕото олох этэргэ дылы улууһу биир гына тарҕанна, республиканы биир гына тарҕанар эн курдук оҥоһуктар эмиэ бааллар. Онтон Инстаграм да ситиминэн, WhatsApp да ситиминэн эмиэ үчүгэйкээн оҥоһуулары оҥордулар, ону харахпыттан кэлэн эмиэ көрдүбүт. Онтон биир үчүгэй диэн бу маннык оҥоһуктары алдьаппат буолан эрэллэр, оҕолор эмиэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһар курдуктар, онтон киһи бэйэтэ оҥороругар даҕаны үчүгэй буолаа дии. Онтон биһиги тымныы тыйыс условиялаах дьоҥҥо үчүгэйкээн условия, хаар быйыл баас үчүгэй түстэ эбитэ дии. Кыһын турар, кыһыммыт уһун, сыл аҥара этэргэ дылы ол оҥоһуктар хабаатынара эттэхэ, конечно, сыл аҥара үчүгэй кэрэчээн оҥоһуктар ууллубаккалар, алдьаммаккалар тураллар. Ону кыта. Вот. Онон кыттыылаахтарга барыгытыгар махтал уонна бу жюри сүбэтэ түмүктэрин билигин билиһиннэриэҕэ. Онон кырдьык үчүгэй оҥоһуулаахтар кыайбыт буолуохтаахтар. Онно эрдэттэн барыгытын итигистигин эҕэрдэлиибин. Кыттыбыт дьоннор ол гынан баран туох эрэ наҕараада түспүт дьоннор хомойумаан эһиил даҕаны хаар түһүө диэххэ, быйыл да хаар түһүө, онон барытын иннибитигэр сүп-үскэ хайыннаран үлэлэһэн иһиэххэйин. Уонна таһыммыт өссө үрдээн истин. Бука барытыгар махтал, оннуттан наҕараадалааһыҥҥа киирдэхпит. Тылы биэрэбит Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии сүрүннүүр специалиһыгар Надежда Дмитриевна Сивцеваҕа. Күндү убаастыыр Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ дьонум-сэргэтэ. Эһигини барыгытын үүммүт 2022 сылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Баҕарабын эһиэхэ тус олоххутугар дьолу-саргыны, кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри, уоннаттан саамай главный дьиэ кэргэҥҥитигэр оҕолоргут, сиэттэргит, чугас дьоҥҥут, аймахтаргыт доруобай, чэгиэн сырыттыннар, барыта тулалыыр эйгэҕит үөрүүнэн, көтүүнэн эрэ аргыстаннын. Оннуттан бу өссө төгүл эһиэхэ этиэхпин баҕарабын, хаар-муус оҥоһукпут салҕыы конкурспут маннык дьиэ ыытылла турарыгар өссө даҕаны элбэх чааһынай дьоннор, тэрилтэлэр кыттаргытыгар ыҥырыам этэ. Сыллата биһиги күрэхтэһиибитин атын нэһилиэктэр көрөллөр, ымсыыраллар, истэллэр. Оннооҕор атын улуустар истэннэр бу эһиэхэ хатыҥ арыылар хантан бу маннык үп-харчы булаҥҥыт, хайдах дьоҥҥутун маннык тымныыга, 5 градус тымныыга оннооҕор хайааҥҥыт конкурстары ыытаҕытый диэн миэхэ эмиэ эрийтэрээбиттэрэ. Ол аата биһиги бүтүн бу Нам улууһун үрдүнэн биир холобур буолар киэн туттар нэһилиэкпит диэн ааттыахпын баҕарабын. Онон өссө төгүл барыгытыгар махтал, баһыыба. Уонна бу миигин кытта тэҥҥэ илии-атах буолар, тутуһар, көмөлөһөр мин дьүүллүүр сүбэлэрбин ааттыахпын баҕарабын. Женсовет председателэ Раиса Аполлоновна Уваровская, ону таһынан аҕа сүбэтин председателэ Мишель Борисович Герасимов, оннуттан бу сынньалаҥ киин, Чороон сынньалаҥ киин художник-оформителя Машников Петр Спиридонович курдук дьоннор миигин кытта тэҥҥэ дьоннор дьүүллүүр дьүүллүүр сүбэ дьүүллээтибит. Оннуттан өссө төгүл барыгытын үүммүт саҥа сылынан. Чааһынай ыалларга номинация туттарыытын саҕалыыбыт. Новогоднее настроение номинация туттарыллар Александра Аркадьевна, Дмитрий Афанасьевич Колесовтар дьиэ кэргэттэригэр. номинация туттарыллар Машников Олег Спиридонович дьиэ кэргэнигэр. Снежная сказка номинация туттарыллар Тамара Ивановна, Егор Егорович Колесовтары дьиэ кэргэттэригэр. Новогодний символ номинация туттарыллар Олесов Яков Назарович дьиэ кэргэнигэр. Күндү көрөөччүлэр, киэргэн сырдыгынан сыдьаай Саҥа дьыл конкурска чааһынай ыалларга кыайыылаахтары чиэстиир чааспыт үүннэ. Үһүс миэстэ Павлова Роза Васильевна дьиэ кэргэнэ. Үһүс бочуоттаах миэстэҕэ таҕыстылар Дария Иннокентьевна, Андрей Егорович Евстафьевтар дьиэ кэргэттэрэ. Иккис миэстэ Павлова Марфа Егоровна дьиэ кэргэнэ. Иккис миэстэ Петрова Наталья Николаевна дьиэ кэргэнэ. Уонна чааһынай дьиэ кэргэн көрүүтүгэр кыайыылааҕынан таҕыста Сметанин Тимофей Петрович дьиэ кэргэнэ. Новогодний символ номинация туттарыллар Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын коллективыгар директор Павел Николаевич Оконешников. Символ года номинация тутар Затон оскуолата, директор Андреев Сергей Анатольевич. Новогодний этюд номинация туттарыллар Ромашка оҕо уһуйааныгар сэбиэдиссэй Дорофеева Лилия Михайловна. Снегом белым все замело. Все, что было, было и прошло. В памяти оставим то, что не забыть. То, чему мы рады, то, с чем будем жить. Наступают новые дни. Новогодняя краса номинация туттарыллар Хатыҥ Арыытааҕы Нам теплокоммунэнерго учаастагар начальник Алексеев Кирилл Афанасьевич. Новогодняя фантазия номинация туттарыллар оҕо искусствотын оскуолатыгар сэбиэдиссэй Колесова Александра Аркадьевна. Новогоднее настроение номинация туттарыллар Мичэр оҕо саадын коллективыгар сэбиэдиссэй Кривошапкина Мария Петровна. Үһүс бочуоттаах миэстэҕэ таҕыста Илья Егорович Винокуров аатынан кыраайы үөрэтэр музей директор Христофоров Афанасий Христофорович. Иккис бочуоттаах миэстэҕэ таҕыста Сандара оҕо сайдар киинэ сэбиэдиссэй Оконешникова Альбина Степановна. Уонна тэрилтэлэргэ бастакы миэстэни ылла, кыайыылааҕынан таҕыста Намнааҕы техникум тэрилтэтэ. Директор Жирков Ньургустан Михайлович. Үтүө үгэскэ кубулуйбут киэргэн сырдыгынан сыдьаай Саҥа дьыл хаар муус оҥоһук конкурстара кыттыбыт бары дьоммутун, тэрилтэлэрбитин өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уонна саҥа 2022 сылга чэгиэн-чэбдик сылдьаргытыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһигини бука баргытын эргэ Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит, куруук үөрэ-көтө сылдьын, чэгиэн буолун!